Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. If pre-primary children or primary school children are being transported in the vehicle, there must be a teacher supervising that process. Umphathiswa wezothutho uBarbara Creecy ungene kwiphulo elingabhengezwanga lonyanzeliso mthetho ezikolweni ukuhlola izithuthi zabantwana bezikolo. Uphendula imibuzo phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente usekela ntloko onqunyanyisiweyo wesebe lamapolisa kwisixeko saseKuruleni uJulius Mkhwanazi. Mongameli wekomiti yemidlalo ye-Olimpiki kwihlabathi uKirsty Coventry uthi akakaqhagamshelani nomongameli waseMelika uDonald Trump ngemidlalo ye-Olimpiki eLos Angeles ngo-2028. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngokulilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umphathiswa wezothutho uBarbara Creecy ungene kwiphulo elingabhengezwanga lonyanzeliso mthetho ezikolweni ukuhlola izithuthi zezikolo nokuqinisekisa ukhuseleko lwabafundi. Lumka lawo ke ngamazwi axininiswe ngumphathiswa wezothutho weli kubaqhubi nanjengoko ingalo yomthetho ichocha entlangelithi iziganeko zokuphulukana nokungxelerheka kwabafundi ekuthuthweni kwabo ngunotshe ukuba ziqhubeke ngenxa yobugwenxa kwimigqaliselo yezendlela nokungakhathali kwabaqhubi. Every private vehicle must have a contract between the operator and the school. The driver must have a special identity document that identifies him or her as a Scholar Transport Service provider. Lo gama abaqhubi bezithuthi zabafundi bavakalise inkxalabo zabo ngokuphathelene nokuqenqgeleka kweminyaka befake izicelo zokufumana iziqinisekiso ngamaqumrhu weeteksi bengaphumeleli. Kodwa umphathiswa wezendlela eGauteng uthandalazise elubala ukuba uxanduva lokubhalisa iziqinisekiso zokuqhuba abafundi luxanduva lwabaqhubi hayi amaqumrhu weeteksi. Yes, we were told already permit last year for all the associations. So they say that you cannot go there, it's a permit alone. You must come only under a certain association. They said I don't have a permit and I'm waiting for my permit. There's nothing I can do. What must I do because I've already applied for permits? It's not the association, and this is what the gaps that we get to know. He must be the one who has an operating license, not the association. There's no way that association should be applying on his behalf. In 1980, 87, you don't get a permit. If a permit board, they only take from 2010. Motors they're old, but when we bought these cars, they were new. But now, what is the government doing to help us in that? We're not saying as Funbanama permit. Let them help us. Njalo abafundi ababini ngentsasa yanamhlanje basindile bengonzakalanga emva kokuba isithuthi bebehamba ngaso siqhushumbe umlilo ngonobangela ukutenxa kobuxhaka-xhaka baso eForslorus kwimpuma yeGauteng. Transport vehicle Ekumbi burnt to ashes in Forslorus Extension 7 this morning. 10 and 6 managed to survive without injuries inclusive of the driver. The City of Ekurhuleni Disaster and Emergency Management Services firefighters received the call at 3:06 this morning, and on arrival, the Kumbi was already engulfed in flames. Ukanti ke uAyanda Dladla ubengumqhubi weteksi oneminyaka engama-22 obandakanyeke kungquzulwano nesigadla ujamelene nezityholo zokubulala imiphefumlo eli-14, izityholo ezintathu zokuzama ukubulala kanye nobugwenxa obuxananazileyo bokuba nxamnye nokuthobela imithetho yezendlela emva kokusinda kwingozi yesube abafundi bebesukela kumabanga kagrade 1 ukuya kugrade 11. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng.
Umphathiswa wemfundo ephakamileyo noqeqesho Mnumzana Buti Manamela uthi amaziko emfundo ephakamileyo noqeqesho anezithuba ezixhaswa ngokwezimali ezisondeleyo kwi-535,000 ezizithuba ziquka ezeyunivesithi, i-TVET College, iikholeji zoluntu, iinkqubo zezakhono nezithuba zokufunda emisebenzini. Umnumzana Manamela ukuthethe oku kwinkomfa kunye noonondaba ePitoli ngale ntsasa. Umnumzana Manamela ukwacacise into obonakala ukubhideka kwabazali nabafundi egxininisa ukuba ukuphumelela ngebakala lebachelor okanye ukuhlangabezana namanqaku kwamkelwa akuthethi isiqinisekiso sokufumana indawo yokufunda eyunivesithi. It's also critical to clarify a persistent misunderstanding. A bachelor's pass does not guarantee admission to a university or to a specific program. So that's first. Second, meeting an APA score does not necessarily guarantee someone a space for that particular program. What does this mean? So if about 2 million applications countrywide, that's an exaggeration of course, are received for law, which currently is one of the popular programs. Does it mean that we should train 2 million lawyers as a country? No. And so that's where planning comes in. So we have a particular number of students that we want to train on the basis of what we believe are the projections and where the economy is growing and so on and so forth. Mnumzana Manamela ukwakhuthaza abafundi ukuba bangajongi ukufunda eyunivesithi kuphela koko bajonge nakwi-TVET nakwiikholeji zoluntu. Umphathiswa bechuba isikhwebu noonondaba ePitoli ngale ntlazana ngokulungela kwamaziko emfundo nomsilo ukuvula ingcango njengoko kuthwasa unyaka mfundo 2026. iYunivesithi yoMntla-Ntshona ithi nangona ifumene izicelo zemfundo ezingaphaya kwesiqingatha sesigidi kuzo zonke iicampus zayo, kodwa eliziko linezithuba eziyi-11,800 kuphela zabafundi abaqalayo kunyaka mfundo ka-2026. Ukanti ngo-2023 eliziko mfundo labekwa kwinqwanqwa lesithathu ngobukhulu eMzantsi Afrika, linabafundi ababalelwa kwi-55,000. Izicelo zemfundo eNorthwest University zinyuke ngendlela ebaxekileyo kusuka ku-120,000 zafikelela ku-420,000 kulo nyaka mfundo 2026 ngumngeni omkhulu izithuba zabaqalayo. This year we received around 420,000 applicants and our target was 11,800 for 3 campuses. So this thing it's a matter that is affecting South Africa as a whole. I was checking statistics. It's about 900,000 students that passed for 2025, and all universities combined, they can only cater for 200,000. Logama bekhona abathekhi umlenzana luchulumanco, bakhona abaphoxekileyo. I did an online application last year. Funny enough, I've been sitting at home for 3 years, so I'm finally accepted into school. Finally, I am going to be doing a BSc, and that BSc is going to branch me into my medical field because I want to pursue medicine. I don't know what's going to happen this year because it's now 2 years now. It's going to be 2 years at home, so it's really frustrating. So I don't know whether I will convince her to go for TVET colleges. Unqongophalo lwezithuba zabafundi lukhila ingxaki eyandeleyo kumaziko emfundo ephakamileyo. Abasakwazi kulinda abafundi asebefumene iziqinisekiso zolwamkelo kweli ziko mfundo ukuqinisekisa ngekamva labo. Usekela ntloko wesebe lamapolisi MPD uJulius Mkhwanazi uphendula imibuzo ngobungqina bakhe phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente namhlanje nephonononga izityholo zolwaphulo-mthetho, urhwaphilizo kunye nokungenelela kwezopolitiko kwinkqubo yezobulungisa. Ubungqina bakhe bujongwe ngelise elibukhali kulandela amabango okuba unobudlelwane nosomashishini uVusimuzi Khet Matlala. Ukudadela enzulwini siphethe umkhokheli bandla ukusinabisela ngalomba. Mkhokheli, masikubulise sikwamkele. Khawusithele qabaqaba ngalomba.
Endinokuxela kona ngoku xa ndibulisa ekhaya endinokwenza uxela kona ngokuqhubekayo phambi kwale komiti apha eParlamente. Le komiti ethutyana kulapho ke seleqalile olisekela ntloko lasekuruleni lamapolisa nguye ke uJulius Mkhwanazi. Okwenzekayo ngoku ndingathi mhlawumbi kugabula nje izigcawu nokukhangela mhlawumbi imbali yakhe engqesho nokuba wangena nini ekuruleni. Akangenwa ncam kusingaye wezityholo ezikhulu ezilindeleyo ezithe zabe kanti ziyenziwa nokuba ke zivavanywe ezo zityholo apha ke phambi kwale komiti ngamalungu eParlamente. Yesayazi into yokuba ke ziliqela izinto ekufuneka ziphendulile phambi kwale komiti nesisityholo esikhulu ke sivakalayo into yokuba ebenakho ukusebenzisana kakhulu nosomashishini othethisayo esithetha nje ongapha kwezitshixo nguye uVusumuzi Khet Matlala. Kusithiwe into yokuba ke kukho isiniki maxabiso sisityholo esibekwa phambili eso siniki maxabiso eso ekuvakala into yokuba esagunyaziswa nguye uJulius Mkhwanazi phake ekuruleni egunyazisa into yokuba ke makunikwe ikhampani engqanyaniswa noVusumuzi Khet Matlala ukuba ke ibe kanti iza kufakela iblue lights ephake kwisixeko sasekuruleni. Zizinto ke ezininzi ezo ekulindele into yoba bekanti ke uyaziphendula phambi kwale komiti. Siyazi into yokuba ke kulonyaka ulingqende lesithathu elivelayo phambi kwale komiti ethutyana apha eParlamente emva korhomutso phahlane kunye ke noRobert McBride obevele izolo iintsuku ezimbini. Emva kwakhe silindele into yokuba kuvele yena uBrown Mokgotsi naye ke lelinye ingqina elithethisa kakhulu phambi kwale komiti. Siyazi into yokuba ke sele ziqale inkqubo zekomiti zokuba kunxityelelwane noBrown Mokgotsi uyakuthi xa equkumbelayo uJulius Mkhwanazi phambi kwale komiti ze alandele uBrown Mokgotsi simjonge kwiveki elandelayo. Kwangoku masikhabe sihlala pha kule komiti kwenzela into yokuba sikwazi ukunika umbukeli weendaba ze-SABC ukusuka nokuhlala kwezinkqubo ze-ad hoc committee. Kwangoku masibuyele kuni eAuckland Park. Sibambe ngazibini kwemkhokeli. Kanti ke ngoku masithithi siye evenkileni siyabuya emva kwayo. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama amehlo azakuthintshwa kwinkundla kamantyi yaseMonti ngomso xa kuqala inkqubo yokugwetywa kwenkokheli ye-EFF uJulius Malema owafunyaniswa enetyala lokudubula ngompu esidlangalaleni ngethuba lemibhiyozo yeminyaka emihlanu yasekwayo EFF kwibala isisadukashe eMdantsane ngo-2018. Ufunyaniswe enetyala lokuba nompu nembumbulu ngongekho mthethweni nokudubula kwindawo evalelekileyo. uMalema uzimisele ukubhena nakwesiphina isigwebo de ayokufika nakwinkundla yomgaqo siseko. uMalema umile ngelithi elityala linefuthe lezopolitiko ngakuye. Lo wayetyholwa naye uAdrian Snyman waphuma etshaya yena kuba kungekho bungqina ngakuye. uMalema ukholelwa ukuba umsulwa kwaye umile ngelithi lampu uthethisayo zaye ngumpu wokudlala abantwana. The case has crumbled before the magistrate and the prosecution messed up the case and they must take full responsibility. But it's always the case when you pursue politics instead of pursuing the law. Whether you like the person or not, you must look at what does the law say, not what are my political feelings or views about this particular individual. That's what makes it a political trial, which comes to an end today and will wait for the judgment. Utho ye-AfriForum ukholelwa ukuba lo kaMalema kufanela ukuba ayovalelwa ngapha kwezitixo ngenxa yobuzaza betyala. It's very important to remember that these charges that Mr. Malema were found guilty on are actually very serious charges. If we look at just one example, for instance, the illegal possession of a firearm and ammunition, there have been cases where people have been sentenced to up to 15 years imprisonment for that. Kusenjalo ngumhlaleki kwezomthetho ukholelwa ukuba ngahlanikwe isigwebo sokuba ayohlala ngapha kwezitixo lokaMalema. Ikhona ke ne-option yento ekuthiwa yi-suspended sentence. I-suspended sentence yona ithi nangona sikugwebile isigwebo sethu asizuwa phezu kwakho ngalo mzuzu sizakhe simiswe nje okwethutyana ude ugqibe wena i-appeal process yakho le uyenzayo. So ke nazo ezinye options uMr Malema anoba nazo. Kulindeleke inkundla yaseMonti igcwale iphuphumale ngaphakathi nangaphandle ngamalungu we-EFF ngelizokuxhasa lo kaMalema. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti.
Abahlali baseSporonge Randfontein bathi izibilini zehlile nanjengoko urhulumente ethembise ukuqubisana nemeko yabo yendawo yokuhlala. Bathi nangona kunjalo baza kulinda ukubona ukuba ezi zithembiso urhulumente uza kuzenza kusini na. Undunankulu wesifundazwe eGauteng uPanyaza Leswifi ubekhona la eRandfontein kanti uxoxisane namalungu omphakathi asehlala la ehholo eRandgate njengoba uzokhumbula ukuthi iningi lawo libalekile lazozama ukukhosela la ngenxa yokuthi ke lithi ke lihlukunyezwa abantu laba abamba ngokungemthetho ababizwa ngozamazama. Manje ke ngizokwethula ilungu lomphakathi ebelikade liyingxenye yalomhlangano kaNdunankulu ukuze lizosichazela kabanzi ukuthi lona likuthini ukuphawula kwalo ngokushiwo uNdunankulu Bonolo. Asikubingelele sikwamukele indabeni zosuku. Sicela nje usitshele ukuthi kuthini ukuphawula kwenu ngalokho kushiwo uPremier la. We are happy about what the Premier have said to us about the decision that we are going to go back to, we're going to be here for 7 days. After 7 days, we will back to Sporong. But there is a temporary land for us. And then by law approved for the RDP, they will get them. But there is a protocol for that. So we are happy about the decision a Premier is in Kayon. Okay. Nanokuthi ke indaba yamaphoyisa ukuthi amaphoyisa azodeploywa lapha ukuthi ayolekelela niyafuna nini ukubuyela lapha? Siyafuna because of the Premier said we have the assurity ukuthi amaphoyisa azoba khona lapha ya. Yebo. After 7 days ningathola ukuthi anisasuki lana, what are you going to do? We're going to stay here. Okay, thank you very much Bonolo. Thank you. Loyo ke bokono uBonolo ilungu lomphakathi kanti belichaza ukuthi ke cha isimo noma umoya wehlile kumalunga omphakathi ngenxa yokuthi ke uNdunankulu wesifundazwe uPanyaza Leswifi bekhuluma nabo ebacela ukuthi ke behlisa umoya uzozama ukuthi aqhamuke nesu eliphusile elizokwazi ukuthi ke libalekelele. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Owasetyhini nolitshanhliziyo elijongene nokuphuhlisa amanina nabantwana abaselula kwilali yaseNgqushwa eMpuma Koloni uqale iphulo lokuphuhlisa izakhono zabantu abangathathi ntweni ezilalini. Uvuyo lwethu ngalonkulu uqeqesha amanina ngezakhono zokuqala amashishini abantwana ngokuzithemba ukuze babe ngabantu abangcono ngomso. Sisivuyo siyakwamkela. Mandibulise kuwe nobathembu ndibulise kubabukeli ngokubanzi. Khawusixeleleke ukuba sesiphi isizathu esenza ukuba uqalise liphulo? Nobathembu ngokubona imeko yasezilalini that abantwana bakhona bakhula beba inferior okanye bezibamba ekwenzeni izinto ngenxa yemeko okanye nendlela zasezilalini. Now ndiye ndaqalisa ke eliphulo ngendlela yokuzama into ba abantwana mabafumane iplatforms, mabafumane resources and also bafumane ne-opportunities ezizawukwazi ukubanceda into ba kutshintshe impilo zabo. Eliphulo ndilenza ke ndizama into ba abantwana baseNgqushwa mababe ne-skill abanaso in leadership. Abantwana baseNgqushwa mababuildeke i-confidence ukwenzela ba kuzokwazeka ukubuildeka i-characters ezizawuthi kule inferior complex dithetha ngayo bakwazi ukuba babe prepared to face the competitive landscape. Ingaba yeyiphi Sisivuyo imingeno othe wadibana nayo kulo msebenzi wakho? Nobathembu kwiminyaka emithathu sesiuqhuba lo msebenzi ndingatsho ndithi imicelimngeni esijamelene nayo kukungafumani inkxaso ngokupheleleyo. Into mandiyiveze ke into ba urhulumente usoloko exhasa into emuvayo. Ndiyafuna ke ukuthi xa exhasa into emuvayo thina sizawuqhuba nokwenza umsebenzi lo siwenzayo o beneficiary for abantwana baseNgqushwa no beneficiary for i-community at large. Ngethemba lento ba ekumuveni kwethu urhulumente uza kuthi naye awubone umsebenzi esiwenzayo aze angenelele namaqonga ke afana nala nisinika wona ukuba sikwazi ukuthetha ngemeko zasezilalini nawo aza kuthi ancedisane nathi kuba bakhona abantu abazawubona into ba ikhona into ekufanele into ba iyenziwa ukuxhasa lama kanye kuloo nkxaso karhulumente Sisivuyo ingaba urhulumente wenza ngokwaneleyo na kuzokuthi kangoku ukunixhasa? Ndingatsho ndithi akenzi ngokwaneleyo kuba inkxaso esiyifumanayo ayisithathi kwibakala lokuqala isise kwibakala elilandelayo. Now lonto leyo isenza into ba sime ndaweninye sithi sineminyaka emithathu siqhuba kodwa akukho nto ibonakalayo but umsebenzi lo wona siyazimisela ekwenzeni and ingengumsebenzi onceda thina sodwa as individuals but ingumsebenzi onceda uluntu ne community at large.
Okugqibela Sisivuyo, ningathini ukukhuthaza abo bajonge kuni nomsebenzi wenu? Siyakhuthaza wena Nobathembi intoba abantu mabangalahlekelwa mbeleko ngakufelwa. Ukuba uThixo uyibekile ivision kuwe, qhubekeka uyenza kuba ekuhambeni kwexesha ukhona umvuzo oza kwenzeka. Kananjalo ke sikwacela nabo bakwaziyo ukuba kanti bayaxhasa amaphulo anje regardless of intoba sisalinda urhulumente balende a hand so that sikwazi ukuhambela phambili. Sibambe ngazibini kuwe ngexesha lakho. Ndiyabulela kakhulu Nobathembi. Umongameli wekomiti yemidlalo ye-Olimpiki kwihlabathi uKirsty Coventry uthi akakaqhagamshelani nomongameli waseMelika uDonald Trump ngemidlalo ye-Olimpiki eLos Angeles ngo-2028. iMelika iza kusindleka ngobambiswano ingxikela yendebe yehlabathi yeFIFA kumbindi walonyaka. Umongameli weFIFA uGianni Infantino sele edibene izihlandlo eziliqela nomongameli Trump phambi kokuqala kwendebe yehlabathi. Kodwa Coventry uthi usajonge ukungqubisana inhloko nosekela mongameli we-US uJD Vance kule nyanga ezayo. As it pertains to the United States, we have not had any formal communication just yet with the White House. We have seen the formal announcement of President Trump's team, I think, is how I'm trying to make sure I have the right wording, representatives, because he made a specific announcement on who would be representing him at the games. So we look forward to meeting the vice president and his team that will be with him in Milano Cortina. And the conversations with LA are progressing really well. Gaiba solawulo seMelika siza kuzima samsitho kuvula imidlalo yobusika ye-Olimpiki e-Italy eqala ngomhla wesithandathu de ibe ngomhla wama-22 kule nyanga ezayo. Uhlanga lophanga ukuphindwa nto zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana noxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSiswati. Desidibane kwakhona kamnandi nto zakuthi.